Haino hai hake phaidi jeng dini kaisa kata love story khana laionai o story kha takhuk John Tripurani boano share khlaikha ba norok baibo tini share khlayana bini story no kaham khe paithak jora khanawi naidi norok bujui mannai hamjakmao khoroksa borok bai tonggai manya lubi ngnai rok paithago tamo abo o story o srai srai ke norok sawi mannai himdike khanawi nailayana o takhuk ni 3 years ni hamjakmani kothoma bo puila kaisa melao thangphuro khoroksa bwrino nugui khapurka afro bo o bwrini logini yaktei a bwrino propose khlairika teini salo a bwri bono hamjaka nei gosika a salai rnai bwri o takhukno o bwrini number riwirika hinkeo takhuk whatsapp tei khlai o bwrino text khlaika bwri bo logi logi kheno takhukno reply khlaika puila sikango o takhuk o bwrino sungkha nini chela rok tabuk kri diba chela rok datong bwri sao ani chela krai hinai o takhuk hai hinai sapika phia chela tongtei krai hinai sawi ano ta hamjak di ulo ang bwkha manei thangpuro bwkha kosto manai sinai o bwri kok kifilo ihi ang abo hai bwriya ang khoroksa bai hamjake khoroksa bai no tongnai jat bwri hinai saka hake borok abo haike no hamjak laikha aboni yagulo kaisa mela sokpaikha hinkeo takhuk bini bwri no call khlai sengka nung melao thangna da hinai bwri saka I thangnai nungbo phaidiang bai malai nang muchungkhe hinai hinkeo takhuk saka do phaya no hinai apurke borok tewaisa melao malai laikha melao o takhuk bini hamjakma bwri no nugui malai tebo bo bwkha hapka bini bwkhao tebo hamjakmani bagui thangka bo tebo bwri no bwkha hapsukka pheba o takhuk asuk bwkha manei tongmani jorao se bo bini bwri no call khaika ke waiting mang mannani jengkha o takhuk call khlaike salbrom no waiting eba buwe kok sajak abo haimang mankha aboni bagui o takhuk ni bwkha le belai keno bo kosto mankha ao joto borok no sago klai naidi saimannai tomong no nini hamjakma borok no mohaike salbrom waiting rok manei nungbo bwkha kosto mannai o kok to kubui no abo haino ongkha o takhuk bo o takhuk sungo sabo bai asuk koksa tamni asuk waiting nung hinai phia bwri bono saka ani dol rok bai ang kok sabla hinai hinkeo takhuk sapika nungni ni dol rok bai kok sakan keba ano kisapano laino toniwi man bli angbo bwkhao kwbangma wansuk jaktei bli hinai haipano o takhuk hamjakmani bagui nakari rikha tamni hinba o bwri wngkha o takhukni puilani hamjakma aboni bagui o takhuk joli phano bo challenge khlainani rok bini bwkhao wansukma phaya aboni ulo maisingni jorao o takhuk bini bwrini parao no bini kaka song tongo bo bini kaka songni nogo beraina hinai thangka afro bo bini bwri bai malaikha bwri bono afro hai hinai kaisa kok sungo nungle ang bai thui chawi pai ulo buihai de yakar kalangno hinai o takhuk bwrini I kok no kifili saka angno tamni atei khe dukari naiba nungsi ani puila hamjakma wngui tongkhe hinai haipano bwri poito chaya wngui saka hakeo takhuk afro aroni robar blai no thumui hor musungui smai tangkha borok khoroknai no afro smai tanglaikha tei borok kok rok rwlaikha tai kaglaya abo haike aboni ulo kisa sallai thangka afro o takhukni family ni borok rok bo jotono sawi man thangbaikha haipano aboni ulo bo bwri no call rok khlaika ke belai keno waiting mangmano waiting mangmani o takhukni bwkha belai kosto manjago bo hamjakmo asuke klugui thangka bo mai tui chawi manya wngui thangka bo bini bwrini khorang khnaya khese asuke kosto ongjago bo lama rokongo thangui kabo aboni ulo kheo takhuk a bwri bai kaijak sinai hinai kha chongui nakha bo tai tongui manliya bini bumano apurke sawi marikha pheba o takhukno bini ama saka hamjaklai tongkheba kaham kese tonglai dita teisi pori uibo tonglai khongkeba pori laikra di hinai hake aba hakena 1 year complete wngkha aboni yagulo bwri korbugo nokbara tongui porikha apurbo o takhuk bini bwri no call waiting mangmano bini bwkha agini hai kisapano khakchangma rok manliya kubui kok hinkhe bo one side love khlai tongo salsa bini bwri bono sao ani mobile charger hamya ano kaisa charger rifaidi hinai o takhuk mobile charger rinani hinai gari reserve khlai bwrini barao thangka pheba bara gana sogui bini bwri no call khlaimani waiting kok sajak manukha bo bini joratei akai sugui call khlaika pheba bini call
pick up khlaijaglia eba receive khlaijaglia belaikeno takhok bokha baijaka bo kaptetui haino hai nogoma kifilka bo nogo sopai taisa call khlaikya apruke bwrui call receive khlaikya o takhok sengka angno charger rina thangmani apru tamni nang call receive khlaya hinai bwrui bono saw ani dolse ani phone talangai kok sawi tongo ang sawi si manja hinai doa kon hineo takhok mungsa hinlia abuni ulo buini khukteo takhok khnauka bini bwrui agini ex boyfriend bai malayo korok saw abahai yang o takhok call khlaike bo waiting mang mano call receive khlaike bo walaina kok mang sajago saljo takhok bini bwrui bai malai sengka nengano tongthok jathokni bagai simida hamjak apurke bwrui o takhokno kbagai saw angno simino hamjak sinai angtei kebono hamjakliya ano nakari sidi hinai jora jora kwbangma kok bai o takhokno rang rok bo sano bini hamjakmani bwrui tai o takhok bini bwrui no chubao phia bwrui bo takhokno help rok khlaio khlayale hini manya o bwrui bo takhokno agio maya rok khlaikya rang rok chubakha abo haikeno 2 years running engkha aboni ulo takhok Bengaluru thangka apro kheno bwrui ni parao mela choli phiuka apro o takhok bini bwrui no saw melao thangpano kachang kachang thangdi tai dakti no kifili phaidi hinai bwrui bo saka aw hinai tai o takhok sapikha laino tongai mela naidi hinai ano laino toni di hinai hake bwrui bono laino tonioi no mela beraikha phia laino tongtui no ulo kat khlai borikha o takhok kwbangma call khlaikya haipano receive khlaijagli apruke apro bini bwrui ni logio agio borokno salai rinai o bwrui bo tongo o takhok a bwrui no call khlai sengka nini logio ani bwrui gri da hinai bo saka ani logi gri khabli bini ex boyfriend bai si berai tongmani nugo hinai abono khnawe o takhok belai ke choli jakha ulo horni 3:40 o bwrui o takhok no call khlai saka nung call khlai puro ani logio ama song tongo hinai o takhok joli mani bagai o hini simi tonika aboni ulo o bwrui ni ex boyfriend ni girlfriend waisa o takhok no bini number nawi call khlaikya a bwrui a takhok no saka nini bwrui le ani chela baisi bike rok kawi kurogui tongpo tongui chawi tongo nini bwrui no kaham ke toni di hinai o takhok hai hinai kok kifil murikha ang mungsa siliya bini lai bini ichha angsitung angtei kono sanamu chungliya hinai aboni yagulo o takhok bini bwrui no busy waiting abo haimang mankha aboni ulo tebo khnaka o bwrui dumbur melao thangpuro katal boyfriend mankhai hinai paithago takhok request khlai sengpuro khe o bwrui kosui no masaka a dumbur melao khoroksa chela bono propose khlaio tai o chelani bupha kwrui hinai khairok ma singchang jagoi ang bono accept khlaika hinai abo haike saka apro takhok bono saka ano khairok liya diba nung angasuk 3 years kobor chawi hamjak phaimani ano khe nung khairo yada akon je chelano nung khairogei hamjak khaba bobai phono kaham ke tongsidi ang tai nini laibo phailiya hinai bwrui saw ang nung bai bo tongnai tai bo bai bo tongnai boba ano bokhabai no hamjago bli hinai o takhok sapika ihi ang no tai hamjakliya salcha mawan sugano nung ani jago sokpai khe nung bo dukhu no buji khamo hinai o kok sapro khe bwrui mungsa kok pungya siring siring ongoi tongo aboni yagulo o takhok o bwrui bai hakjal wngnani jaitokha bo bwkhano methe bui tongkha kisa jorani yagulo bo katal bwrui hamjak phika salcha o bwrui o takhok no call khlai sengo kaham da tong bahai tong hinai o takhok saka ang kaham pano tonggano hamya pano tonggano nung sengnai sabo nungano tai call sita khlai sidi ang bwrui katal mankha tabu ang bobai no kaham ke tongsinai nung hai dukari nai bwrui bai ang tei mistake ongoi phano hamjakliya hinai apro bwrui o takhok no nakar sanai saw ang tai ating liya tabuk nung bai no kaham ke hamjak sinai do ano buji sidi nakar sidi hinai hakyo takhok sungka nini chelale biang thangkaba bini bwrui tongo hinai bo saka o takhok bo saka ang tai nini laibo phailiya tabuk ani bwrui tongmani bai no ang bo bai no thyasak tongsinai o kok sabai o takhok bono blog rewi rikha The Kokrok Disclosure YouTube channel no toinyang norok ni takhok Andrew Deborma kok ungkha obono je borok kubui hamjakma manui bwkha bathakjakya bo salcha bini kisa tongmani phano kmawi bigra chama hai ungjaknai aboni bagui no je borok nini laibo tongo nung bobai no kaham ke tongnani naidi bobai no kaham ke se thangnani naidi
hake bayap song norok ni wan sukma teibo comment khlai sadi tai tomung no norok tin o story no chajagui tongo hingke share khlainani tapok di norok jotono kaham korang tong di hambai.